Rural Development Minister Jairam Ramesh has slammed Narendra Modi, questioning his ideologies. Jairam Ramesh has said that Modi's ideologies are based on political aristocracy and social divisiveness, even stating that Modi has marginalized his own party because he focuses on a one-man show. Now, these comments have led to yet another full-blown political war. The BJP is a master of hype. I've seen them now for 20 years closely, and they are the world's greatest experts at hype. And very soon they come down to earth because they begin to take their hype very seriously. There's nothing wrong with hype as long as you know that it's hype. But when you start believing that hype, then you run into serious problems. And this is what happened to the BJP in the past. India Shining was a good example of that hype. They began to believe in all that nonsense, and they got their comeuppance. I can say the same thing for the Congress. I mean, any party that creates a hype and begins to take that hype seriously will become a victim of hubris. But the BJP has done this consistently. Now, Mr. Modi certainly is high profile. Certainly overtaken the social media, but I think a time will come when Mr. Modi will begin to get judged differently. I mean, right now, his advantage is that he's a challenger. He's not the guy, who's defending a record. He's attacking a record. The advantage that we had in 2004, he has now in 2013 and 2014. But India, right now in 2013, I would say, we are going through what Germany went through in 1932. All I am कांग्रेस गाली गलौज की भाषा पर आ गई है। इस तरह की भाषा का उपयोग कांग्रेस कर रही है, ये शर्मनाक है। भारतीय राजनीति को शर्मसार करने वाला है। संयमित भाषा में बयान देना चाहिए। नरेंद्र मोदी जी के नाम से डर कर, घबरा कर कांग्रेस जिस तरह गाली गलौज की भाषा पर आई है, इसका जवाब भारत की जनता देगी। और इसी तरह की भाषा का उपयोग उन्होंने गुजरात के चुनाव में नरेंद्र मोदी जी को मौत का सौदागर कह के किया था, और इसका जवाब गुजरात की जनता ने दिया। जिस तरह की भाषा जयराम रमेश ने बोली है, इसका जवाब भारत की जनता देगी और कांग्रेस को सबक सिखाएगी। जयराम रमेश जी ने क्या कहा है, महत्वपूर्ण ये बात नहीं है। महत्वपूर्ण ये है कि जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं, उसकी शख्सियत अपने आप में इस बात को साबित करती है कि वो अपने पार्टी के अंदर और देश के लिए, चूंकि उसकी आचरण ये बताती है कि मैं किस दिशा का इंसान हूं और मेरी सोच किस दिशा में जाने वाली है। निसंदेह वो एक हिटलर किस्म का आदमी है जो इस जमहूरियत और इस देश के लिए खतरा है। I think Jairam Ramesh should go and talk to Sonia Gandhi about Nazis, because Sonia Gandhi's father was a soldier in Hitler's army, and Sonia Gandhi's mother was a part of the Mussolini fascists. जयराम रमेश का जो समझ में आया उन्होंने कहा है, उसके बारे में हमको कुछ नहीं कहना।